Slava pokajanje dveri. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhom. Pokajanje otverzi mi dveri žiznodavče, utrenjujet bo duh moj ko hramu svjatomu tvoje. Hram nosjaj tjelesni, veso skvernjen. No jako šedaro čistim, blago utrobno ju tvoje. I nynje i prisno i vo vjeki vjekova. Amin. Na spasenija stezi nastavim ja Bogu rodice. Studni mi bo kaljak dušu grijeh mi i vljenosti se žitije moje iždih. No tvojimi molitvami izbavim ja od vsjakija nečisto ti. Pomiluj mja Bože po veliće milosti Tvojej i po množestvu šedro Tvojih očisti bezakonije moje. Množestva sodjejanih mnoju ljutih pomišljaja oka, ja ni trepešu strašnago dne sudnago. No nadjeja sjana milost, blago utrobija tvojego, jako David vopi jutim. Pomiluj mja Bože, po veličej tvojej milosti.